تسمنا بالإبن وإلى روح جميع مشينا ومشيكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاته معلومه منفعته بالدين والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Ihya Ulumiddin, wa mahma jaza insyadu syi'ri bi ghairi sautin wa alhanin jaza insyaduhu ma'al alhan wa qad unsyida baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qala alaihi salam inna minasy-syi'ri la hikmatan. Artinya ujar Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, manakala harus bernasyid syair dengan tiada suara yang baik dan tiada berlagu, niscaya harus bernasyid akan syair itu serta berlagu. Sesungguhnya dibaca orang nasyid di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, padahal bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi bahwa setengah daripada syair itu ada ilmu hikmah. Inna minasy-syi'ri la hikmatan. Jadi ujar Imam Ghazali, manakala harus ketika boleh bernasyid, basair, bakasidah, membaca salawat dan lain sebagainya, itu kada balagu-laguan, berarti boleh juga amun syair itu membaca balagu bairama nah kayak itu. Karena di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mereka di zaman dahulu itu biasa saja basyair, banasyid, membaca kasidah di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi ketujuh, senang Nabi nih. Kalau rame kalau orang basyair, banasyid nah. Kadada kita ini pun kada ketujuh musik, kada ketujuh nang apa ngarannya nang lagu-laguan tuh. Itu lain orang Indonesia tuh berarti ya nah. Dangdut ketujuh, lagu apa aja, nah, pokoknya mendengar nangan itu nang rame-rame itu paling ada kepala begoyang atau betis bergerak-gerak. Nah, jadi dan di zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pun juga bahari bubuhan para sahabat dahulu nang ahli-ahli syair nih. Jangan orang Arab itu makanya Quran tuh menyaingi syair, menyaingi syair-syair jahiliyah. Makanya Quran itu timbangannya yuminun, yukinun, muplihun sama. Jadi orang-orang nang jahiliyah baru itu kada kawan nang panjang sama bacaannya nun, muyun, ya yukzibun, gitu. Quran itu orang paling kawan misalnya salambar aja. Nang ujak orang memadihin tuh ada tapi amun Quran tuh berapa tuh tebalnya. Sasurahan tuh bilang sama bacaannya. Alimah, Hakimah, Basira di ujungnya. Wah, jadi orang Arab kekalahan. Ya, nah? Jadi mengarannya tuh. Karena mereka basyair. Jadi ditandingi lawan Quran. Jadi para sahabat-sahabat dari bisa aja juga basyair di hadapan Nabi SAW. Bahkan amun mengaji belagu makin nyai Nabi ketujuh lagi.
Nah, seperti Sayyiduna Ibnu Abbas, seperti siapa sama Abu Musa al-Asy'ari, sungguh ya Nabi kam tu suara kayak sulingnya Nabi Daud ya. Berarti ada mungkin nang suling Nabi Daud Bismillahirrahmanirrahim Yasin pasti dia nyaman didengar sudah. Ya, nah. Bahkan Nabi memuji ya Nabi kita nama inna minasyi'ri la hikmatan. Sungguhnya di dalam syair itu ada ilmu hikmah, ada hikmah. Nah, ada jika kita tuh kenyamanan di hati itu Nabi mendengar syair-syair tadi itu. Ini dalil yang menunjukkan boleh bersyair tadi. Dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala wa yadullu ala ma zukira min jawazihi ma ruya anis sahabati at-taghanni bil abiyati hatta ruya bis sahihaini an Abi Bakrin As-Siddiq wa Bilal radhiyallahu anhuma lamma qadimal madinata anna Bilalan kana maridan faiza aqla'at anhul huma yarfa'u akiratahu wa yaqulu ala laita syi'ri hal abitanna lailatan biwadin wa hauli izhirun wa jalilu wa hal aridan yauman miyaha mijnatin wa hal yabdun li syamatun wa tufailu. Hanya padahal belagu bang, cuma seorang mereka dia bisa lagunya ya Allah. Padahal belagu itu seharusnya cuma lagunya nang kayak apa ada bisa. Jadi ini kisahnya napa ngarannya. Dan adalah menunjukkan atas yang tersebut yang disebutkan orang daripada harus mendengar akan nasyid syair yaitu jasidin yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi yang bernyanyi dengan bait syair. Nah, ya tadi mun tadi itu kan udah bisa ya lah. Mun jakanya nang rumah irama ini jadi lagu sudah. Atau nang siapa nang misalnya nang ketujuh nasyid tuh, bisanya mau ulah lagu tuh. Hingga diriwayatkan dalam kitab hadis sahih di mana Sahih Bukhari dan Muslim. Ya kan kitab hadis yang paling sahih itu ya Bukhari, kitab karangan Imam Bukhari. As-Sahul Kutub Ba'dal Quran Sahihul Bukhari. Sepaling sahih kitab sesudah Al-Quran yaitu kitab hadis Imam Bukhari. Pokoknya bila rawahul Bukhari itu sahih sudah. Cuma ada bang ulama Wahabi nang bilanya hadis Bukhari itu ada masih juga masih dianwisidin lagi. Bukan wow nah itu bangan. Awal kita ini sudah nang bila Imam Bukhari, Imam Muslim itu sudah itu paling sahih sudah. Karena sidin paling teliti mengambil hadis dah. Jadi bila ada di mana kita tamu hadis masalah ini itu jurang gurunya di Palangka aja. Datangi sidin tuh. Bilanya sesuai jadi sini hati-hati tuh bang. Pas sekali mendatangi guru tadi ada gurunya tuh jadi belakang rumah aja. Sakanya mau umpan ayam. Ya. Jadi ayam itu parakan. Lah hati sidin kada ada barasnya. Oleh Imam Bukhari nih. Bah, kerja di sini belajar. Guru nih bila nang dustain kayak itu kada dianggap sidin gua. Jadi teliti benar tuh bang sidin. Imam Bukhari nih makanya menurut aku jadi menulis hadis itu setiap hadis Nabi itu istiharah lawan baudu istiharah. Jadi sembahyang dulu 2 rakaat cocok kan ditulis nih. Berapa puluh ribu hadis, berapa puluh ribu kali sembahyang sih ini. Ada kita nih udah usah dikisahkan lagi ya Allah. Nah jadi Imam Bukhari meriwayatakan tentang napa ngarannya tentang nasyid banyanyi nih kitab Bukhari dan Muslim daripada Sayyiduna Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq ini sahabat dan Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu tatkala datang keduanya itu ke negeri Madinah. Jadi waktu Bilal lawan Sayyiduna Abu Bakar datang nih sekalinya Bilal garing sakit demam pas sampai ke Madinah garing kepala panas pusingnya lah demam dan apabila ia sembuh daripada demam itu sekalinya bahaya garing demam ampe garing demam nih maka berkata ia padahal mengangkatkan suaranya dan mengata ia akan syair. Nah
itu syair pang padahal ya lagunya nak kayak apa kada tahu. Nyaring bersuara pulang. Nah, kalau artinya adalah aduhai Yasidin, adakah kiranya akan kuingatkan? Adakah aku akan bermalam satu malam di lembah itu dan pada kelilingku itu rumput izhir dan rumput pendek. Dan adalah aku akan lalu pada satu hari untuk mengambil air pada tempat yang dekat Makkah bernama Mijnah. Dan adakah nyata bagiku lembah Syamah dan lembah Tufail. Ini artinya cuma nang kita syahid ini nih nyebesair gitu nah benyanyi mungkin ya apa namanya lagu apakah kalau nggak bisa benyanyi bang ya lo jadi ada orang Arab tuh nama bila duduk surangan bah ampih garing ya kalau lalu mengangkat suara menyair residen. Nah, jadi ya tadi bunyinya tuh ala lasta syi'ri hal abi tanna lailatan ya sudah. Nah, berarti maksudnya para sahabat Bahari pun juga ketujuh juga nang benyanyi itu. Cuma belain benyanyi nang lagu-lagu nang maulah tuh lain ini nang baik-baik tuh maksudnya tuh. Orang bisa bermadihin misalnya, nah boleh aja guru bermadihin, nah baik, pang sama yang ini pang kisahnya sama aja, menghibur-hibur hati juga. Dan adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq pun apabila datang kepadanya demam maka berkata ia akan syair. Sayyidina Abu Bakar pun juga pas rahat nang garing, ada tadi pas ampih garing, ini garing. Kullu mri'in musbihun fi ahlihi wal mautu adna min syiraki na'lihi. Tiap-tiap seseorang itu berpagi-pagi di dalam ahlinya dan maut itu terlebih hampir daripada tali kasutnya, tali sandalnya. Ini waktu garing Sayyidina Abu Bakar menyair kayak itu nah. Mati parak Yazidin alahan pada tali sandal paraknya. Udah mengatakan kematian tuh syairnya tuh. Dan lagi adalah Nabi SAW mengata ia akan nazam syair. Allahumma innal aisha aisul akhirah warfarham al ansara wal muhajirah. Sama tuh syairnya tuh. Hai Tuhanku bahwa hidup yang kekal yang sebenarnya itu yaitu hidup di dalam akhirat dan beri olehmu rahmat akan ansar dan muhajirin. Jadi Nabi menyair cuma kayak apa lagunya timbangannya tuh kada tahu. Cuma itu syair sebenarnya. Jika kita nang baca nang ya Thaibah yang udah kayak itu tuh ya Allah. Nabi sallallahu alaihi ya itu modalnya tuh cuma bunyi lagunya tuh nang kayak apa kada tahu. Yang jelas Nabi bersyair. Dan kata Sayyiduna Aisyah radhiyallahu anha kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yatanasyadunal asy'ara wa huwa yatabassam. Ujar Siti Aisyah nih anak bini Rasulullah nih adalah beberapa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bernasyid mereka itu akan beberapa syair berganti-ganti pulang padahal Nabi SAW tersenyum. Nah, jadi bubuhan sahabat nih bernyanyi ya kalau bersair nih. Oke, ya kembang ya, masing-masing ya. Nabi ada tuh, Nabi senyum-senyum aja mendengar lagu buahannya tadi itu. Ada anak apa ada sahabat Nabi Ibnu Rawahah ngarannya itu penyair. Jadi bila anak berperang nih, bila anak berperang bubuhan orang kafir ini menyuruh syair menyambati Nabi, Nah, jadi kita ada Nabi menyuruh tuang syair juga supaya bersemangat peperangan nih. Nah jadi artinya apa ya bahasa sambatan nang cuma orang aja orang bemadihinan tuh bapak kalahan gitu nah. Jadi ujar Siti Aisyah bubuhan sahabat Nabi pun juga ketujuh menyair nah. Dan riwayat daripada Sayyiduna Anas radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yuhdalahu safari wa annal anjasata kana yahdu bin nisa wal barra ibnu Malik kana yahdu birrijal. Faqala Rasulullah SAW, ya anjasah ruwaidaka saukaka bil kawariri. Ujar Sayyiduna Anas bahwasanya Nabi SAW adalah dinyanyikan oleh orang baginya di dalam saparnya. Nabi ini bila musafirnya ada membawa khusus tukang nyanyi. Di jalan yang lah. Di jalan ini biasanya apa per, lagunya per ya.
Supir mana nih lagu apa nah bawa seorang kaset nah ya yang dahulu ya kalau itu. Tapi pun ada nang tabawan nang bubuhan nang artis di dalam nang di bis suruh bernyanyi aja itunya. Di dalam perjalanan rupanya ujar Sayyiduna Anas Nabi kan juga ada juga membawa tukang nyanyi nih lah. Yalah nih buktinya nih bahwasanya Nabi SAW adalah dinyanyikan oleh orang baginya dalam safar ada supaya menghibur dalam perjalanan. Mau kada ada nang bisa nih nang guringan waragina. Guringan sampai ke sudah aja. Apa aja supir hanya anak buang kita mata berataan. Tapi pun ada tak bawa nang orang nang bisa bernyanyi pak. Duduk di muka aja lagi namanya era lagi sudah bernyanyi lagi sudah. Nah di zaman Nabi pun ada juga nang kayak itu sekalinya lah. Artinya biasa Nabi itu ya kayak kita juga tuh artinya kalau misalnya bila orang alim misalnya kada hakun dia bila dia pernah mau mendengar musik jelek mata boleh ya, jadi juga Nabi kan anu juga Nabi itu ada juga tukang hiburnya artinya biasa aja tuh santai aja tuh hidup tuh kada terlalu benar misalnya nang ibadah terus misalnya kada juga ada juga soalnya dalam perjalanan Nabi membawa tukang nyanyi juga nih lah. Nah, tapi lain jangan dipadakan nang buah artis lah buat artis nanti nyebut aja membawa sama juga kan bapak juga kita Nabi gini buat artis lain artisnya lain. Mbak nyanyi sekadar menghibur di jalan aja kayak itu nah. Dan bahwasanya adalah sahaya Habasyi, hamba sahaya maksudnya budak yang hitam. Irang mah orangnya lah. Bernama Anjasah. Menyanyikan ia dengan kendaraan perempuan. Jadi khusus bibinian ada anu penyanyinya ya Anjasah nih cuma orangnya hirang. Kita menghirang udah mau cari nang bungas-bungas ya. Supaya semangat juga orang pengantinan tuh. Melatih tanpa hanya hirang, bulikan nang penonton. Hirang ya. Namanya dia nojan di sarwanan nang sebutingnya tadi aja apa. Nah orangnya kayak Arab ya putih-putih aja. Nah itu kakanakan kan kada bulikan nih ya. Ya nah ada di zaman Nabi nang ini hirang aja orangnya. Orang kada mengambil orangnya, mengambil suaranya aja. Mengambil hiburannya aja. Ada kita kada mengambil hiburan. Dia cara orangnya juga Cara orangnya juga. Nanti cari suaranya kan baik ada cuma orangnya bungas. Ya kalau wah aku di rumahku juga makanannya aja. Udah aku aja malam kena artisnya tuh aja. Tapi orang suaranya kan baik mana itu mah tuh nah. Muridnya ganal ya. Nah, apakah yang apa istilahnya tuh yang nah. Ini mau di zaman Nabi itu orang kadang mengambil anunya awaknya kada mengambil anunya aja apa hiburannya tadi itu nah suaranya baik. Sudah suaranya baik, orangnya segalanya menarik pulang. Itu payu benar atau kada kemayan awak juga di manakah pengajian. Setelah orang baru nah, diundang orang tarus tepang juga. Tapi nabi hirang, suaranya baik. Nah itu nang harga berapa aja 200.000 mau aja sama laman itu aja penyanyi di kampung aja. Nah mau nang buah nang larang-larang ini anggarannya sudah salagu jinya 5 juta. 2 lagu 10 ya. Itu kalau buat nyata. Nah, sesuai aja tujuannya kada mau bang datang berdastarnya. Bajunya genang dikakancanginya. Sedikit supaya orang nang katuju melihat. Nah jadi di zaman Nabi itu tuh hamba sahaya perempuan ini bernyanyi gasan buat khusus bubuhan nang mairingi bibinian juga. Dan adalah Barra ibni Malik bang menyanyikan dengan kendaraan laki-laki. Jadi ada rombongan telah. Jadi bubuhan lakian ada nang anu menghibur juga. Sayyiduna Barra ibni Malik. Kalau bibinian Anjasah orang Habsi tadi itu. Nah, apakah bila Habsi ini digambarkan hirang-hirang orangnya. Bilal tuh jadi hirang orangnya aja. Ya bukan Habsi bukan Ethiopia nang hirang-hirang itu orangnya Tuhan. Cuma apa nama kelebihannya ada itu suara hara-harat. Ini tengah nyanyi bibinian hara-harat juga. Bilal bang disuruh Nabi bang. Adik kita ini udah girang. Bang ada bisa pulang. Makan genjang nggak pulang. Ayo bangnya ikan bangnya bisa kok ya. Apa yang membawa aja ini nih jar. Ada kelebihannya lalu misalnya. Kita tuh bila kita tunang pinanang pinang awak tuh biasa-biasanya kelebihan harus ada.
kami aja lajang ya lah, itu kelebihannya dah. Apa kak kita di rumah tuh, jadi harus ada kelebihan tuh, perlu Jepang kelebihan tuh. Maka sabda Nabi SAW bagi Anjasah, ujar Nabi nih, perlahankan olehmu akan menyanyikan dengan perempuan itu karena perempuan itu seperti tempat kaca, barangkali pecah ia. Jadi bahasa kita tuh, ujar Nabi, wahai Anjasah, lagunya jangan terlalu cepat supaya binian tuh menghayati inya, karena binian itu tuh inya ya kadang-kadang bah menyanyi itu nangis cepat menghayati itu. Tapi kita nang lagunya lagu kada tapi nang anu benar, ya kada tapi nang terharu. Ya Allah, apalagi kisah nang tinggalkan laki kah, lagunya tinggal nang buan janda apa kah. Jadi buan janda-janda nih menangisan. Kenapa jemaah? Kayak orang melihat nang drama nang Korea juga. Kenapa nih menangis nih aja? Sedih benar anunya aja lagunya. Nah, yang lainnya bibinian. Dan kayak mulai lakian jarang menangis. Mereka ijak paku hanya menangisnya. Mau menangis nang belagu tuh jarang. Kalau bibiniannya bisa menghayati. Film kah? Nyanyian kah? Aduh benar aja pas benar lagunya tadi itu aja. Ah ya mah. Itu binian biasanya. Jadi jangan Nabi jangan terlalu laju. Anjasa jangan terlalu nang ya perlahankan itu nah supaya orang menghayati karena bibinian itu seperti kaca barangkali pecah iya. Maksudnya pecah iya tuh menghayati kayak itu nah. Yalah. Nah, ada nih bah nangan lagu buli ke rumah. Minta maaf abahnya aja. Jangan lagi pindah maraga namanya. Tadi pas banget lagunya Juan Viannya nah udah kayaknya. Itu tapi bini makian nggak betah kayak itunya. Nyanyiakan nah paling bejugitnya. Ya lah bini bisanya lagu apa kayak Roma Irama tuh ya. Mau kita hayati lagu Roma Irama tuhnya makanya berdakwahnya lewat lagu. Dengan akan jam ya lah itu bagus pada tahan. Cuma mau nang sambil nang musiknya warahnya bakal ada ulihan apa-apa kayak itu nah. Nah itu jan Nabi itulah artinya di zaman Nabi itu baharin nah kayak itu juga kayak kita wah ini cuma kita nih baharin kita wah ini kan ada penting lagunya yang penting orangnya. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala falam yazal al-hida'u wara al-jimal min adatil Arab fi zamani Rasulillah SAW wa fi zamani sahabat wa ma huwa illa asy'arun tuaddi bi aswatin tayyibatin wa alhanin mauzunatin walam yunqal an ahadin minas sahabat inkaru bal rubbama kanu yaltamisuna zalika taratan litahrikil jimal wa taratan lil istilzaz. Fala yajuzu ayyuh rama min haitsu annahu kalamun mafhumun mustaladzun muaddin bi aswatin tayyibatin wa alhanin mauzunatin. Jadi kesimpulannya di Imam Ghazali, senantiasa orang yang bernyanyi pada belakang-belakang onta itu daripada adat orang Arab pada zaman Rasulullah SAW. Jadi mulai bahari yang sudah aja Nabi ujar Sayyidina ujar Imam Ghazali nih. Artinya supaya onta nangin ontanya kan tujuh dinyanyikan. Jadinya lalu semangat berjalan menang kayak kita. Alhamdulillah ya Allah kayak itu juga. Itu mulai adat orang Arab bahari pada zaman Rasulullah SAW, pada zaman sahabat kayak itu juga. Dan tiada ada bernyanyi akan yang demikian itu melainkan beberapa syair yang dibawa dengan suara yang baik dan lagu yang berwazan yakni bernazam. Jadi nangaran bernyanyi itu pasti bersyair, pasti berlagu, pasti bernazam bertimbangan kayak itu nah. Artinya kadang nang lagu nang karas lagu karas kayak mana kayak orang azan nih. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Kadang kayak itu pasti sudah nang nyaman didengar. Nah lagunya orang nang sekira apa ya onta tuhnya berjalan kada merasa lapah ya. Nah itu di zaman dahulu tuh. Dan tiada dinakal daripada seorang sahabat pun yang menegur akan dia. Kadada diriwayatakan di zaman bahar itu sahabat nang kada ketujuh. Kada ada yang menagur, kada ada. Napa penyanyi? Dia udah boleh. Dan kayak itu. Bahkan Nabi pun kada menagur. Ya, bahkan terkadang menyuruh mereka itu akan yang demikian itu. Bahkan mun pina sunyi, ayo penyanyi pang. Ayo pang ikam balagu pang. Bila sunyi-sunyi, ayo pang. Nah itu. Bahkan ada nang kayak itu. Supaya napa?
karena menggerakkan onta kendaraannya. Supaya onta semangat berjalan. Dan terkadang karena bersedap-sedap dengan mendengar akan dia. Jadi ada juga artinya ada kadang-kadang pada saat itu supaya semangat di jalan. Ada juga supaya memang nyaman mendengar lagu tadi itu. Normal aja kita tuh bila mendengar nang nyaman. Tuh ketujuh tuh. Lagu bagus. Udah kada ketujuh aku nang kayak itu tuh jar. Lagu apa pian anak? Aku sebenarnya lagu udah ketujuh ya. Tuh ada tuh kurangnya sedikit orang tuh. Namun secara normalnya tuh orang bila nyaman tuh pasti ketujuh yang lampanya. Nah, maka tiada harus bahwa diharamkan dia boleh Jesiden bahwa diharamkan akan dia karena zaman Nabi ke itu sudah daripada sekira-kira bahwa ia perkataan yang dipaham yang lezat mendengarnya mendengar akan dia yang dibawa dengan suara yang baik dan berlagu yang berwazan. Jadi Jessidin jangan dipadahkan haram. Kenapa haram? Itu suaranya aja nyaman benar didengar aja. Apa namanya tuh? Ya tadi ada taguringnya sama laman mahayati banarinya aja. Jangan diharamkan karena itu memang terjadi di zaman Nabi dahulu. Yalah, di zaman Nabi Bahari itu sudah kayak itu sudah. Amun suara nang ada baiknya tai stop orang jangan bernyanyi pian. Nah justru orang bernyanyi itu mendengar suaranya nang diharapkan menenangkan jiwa segalanya. Nah, galau misalnya ya Allah lalu kayak mendengarkan musik terus ya. Nah udah kayak itu kan. Habis terus kemudian ya bu kita berkitab ini kan masih banyak lagi pembicaraannya Allah. Kemudian al-faslu salis bisama'i min haitsu annahu muharrikun lil qalbi limah wal ghalibu alaihi. Pasal yang ketiga pada menyatakan sama daripada sekira-kira bahwa ia menggerakkan bagi hati orang yang ghalib atas yang digemarinya. Jadi ini mendengar syair nang sehingga hati itu keumpat juga senang kayak itu kayak apa hukumnya Jesiden. Artinya kita merasa nyaman, merasa lezat dengan nyanyian tuh kayak apa? Merasa lezat dengan nang nasyid, merasa lezat dengan lagu, sehingga kita itu masuk ke hati. Itu bolehlah nah kayak itulah, nah itu maksudnya. Kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, nah, Imam Ghazali ini ujar ulama doktor hati. Doktor hati sidinnya, jadi menatakan hati kita tuh nah. Sidinnya dahulunya anu juga orang sibuk juga lawan dunia sampai jadi nak penasihat raja kemudian sudah pada antara saya sudah apa sambat mobil apa nang belum lagi ya semuanya sudah jadi apa lagi aku sugih sudah juga jadi jisin kada ada hasilnya aku nangkain ini udah didalami barataan dibungulinya nyawara kada ada waktu aku nih sama menenangkan hati kada tenang rumah ganal ya kalau dihiri orang bini bungas diintai orang, anak pintar sampai tiur macam-macam duit banyak, ada kawa juga mau pamalar. Ya Allah mudah kayak itu tuh nah, sidin lengkap badatan kehidupannya sudah. Ada ketenangan hati kayak ini ya izin bakal luat tuh di atas menara berapa puluh tahun di situ. Nah penenangan di situ ibadah aja sambil menulis. Nah mana pengalaman hati sidin tulis ya nang kitab Ihya Ulumuddin tuh. Ya nang ini pengalaman jadi sudah ku alami Jisidin sudah supaya hati tenangnya ada. Nah itu jadi makanya orang ilmu tasawuf ini nih Imam Ghazali anunya berataan. Bila orang tuh mau belajar nang ini nih lah kurang cintanya lawan dunia. Bila kada mau belajar kitab Ihya, kitab Syairus Salikin ini pasti ketujuh lawan dunia sudah. Merasa nyaman. Tapi kalau kita belajar ini ada timbang-timbangnya tuh ada. Mun yang ketujuh juga lawan dunia kan tapi anu benar pasti akhirat digawinya tuh. Ini ya Imam Ghazali ini karamat sidin tuh. Bawa ke akhirat kayak itu nah. Napa Sidin? Inna lillahi sirran fi munasabatir nagamatil mauzunatil arwah hatta annaha la yu'assiru fiha ta'siran ajiban. Paturisu bihal huzna marratan wal farha ukhra wal buka amarratan wal dahka ukhra wa tujibu harakatin fil agdai garibatan ajibatan. Nah ini.
ujian Imam Ghazali. Bahwasanya bagi Allah Ta'ala itu rahasia di dalam segala nagmah, di dalam segala irama. Bahwasanya bagi Allah itu ada rahasia Tuhan mengandaki di dalam nagam, di dalam irama tuh ada. Irama kayak burung besiol ya kalau burung tuh bersuara. Inya ada tuh jadinya bersuara nyaman aja. Nah. Ya, itu ada tuh nanti tuh. Bila orang telah pinas nyurangan. Lalu nah itu ada rahasia itu sir. Ada nang diandak Tuhan di situ rahasia Allah. Nah, ini orang gila tuh ya mas. Misalnya tenang aja nya. Dan segala lagu yang berwazan itu bagi segala roh. Nah, jadi rahasia Allah tadi diandak Tuhan di dalam irama. Diandak Tuhan di dalam lagu. Sehingga masuklah sir tadi ke dalam roh. Itu nah. Ke dalam roh kita nih nyaman. Yakni lagu syair yang bernazam itu memberi bekas ya bagi kesukaan roh. Yakni hati. Nah, nyaman. Yalah. Kita temu orang nang menyair di jalan bilanan apa karena bernyanyi kan. Pilih kada berataan artis tuh ketujuh lah. Ente aja. Bisi kaset Rumah Irama berataan. Beri itu ya Rumah Irama. Ada nang ketujuh rok. Apa ikan pauji kan sebetulnya. Mau ikan pauji. Nah, jadinya aku bilang itu bah kadang awak ada datang tuh bang ya. Yang benar lagunya aja pada kucik-kucik wara tuh yang aja ya. Tapi kalau Rumah Irama yang lah pulang. Nah, sampai di mobil kan nyanyi. Ada kerasan sampai aja. Nah, itu hati itu ampunnya tuh. Jadi Tuhan andak di dalam itu, dalam hati tadi rahasia Tuhan ya. Sehingga lalu ada suka dalam hati. Dan memberi bekas pula bagi kedukaannya. Nah, maksudnya apa ya? Kadang-kadang mewarisi nyanyian lagu tadi itu sedih. Bilanya nih lagunya lagu sedih. Ada lagu sedih tunang kuciak-kuciak tuh pasti nah santai. Aku nggak bisa bernyanyi kayak apa kata kawan mencontohkan nah. Jangan lawan Gian nih nyanyi warannya bisa nih. Yalah. Nah jadi lalu kita nih titikan Jemaah Hayati mutar pulang kena lagu nang tadi itu. Nah itu sir ngarannya sir tiba-tiba kau menangis akan. Apa aja kita bini nih pinanang. Apa? Sedih benar kisahnya aja. Nah itu kita kada kawannya mah mudahnya membuat ke dalam hati orang tuh nah. Nyala ceramah guru ada mau menangis. Kali nang kisah nang di Indosiar menangis. Bisa benar artisnya tuh nang pura-pura bujur tuh nah nyala. Kena film tuh nang kisah bercerai itulah. Kada lawas jadi ini. Jangan kayak itulah pian lah aja. Nah aja kita napa yang ini. Jangan nuruti nang itu aja, dia boleh aja. Takajut laki. Was kena bila pian menuruti ini. Kita napanya dituruti. Tuna nang lah filmnya nah juga ini nah. Kalau baik tuh lah rumah tangga nang kayaknya. Bah dapatnya sekalinya menasihati. Kalah kita ceramah nang 2-3 kali. Berarti berhasil ini sekalinya. Nah itu maksudnya tuh rahasia tadi itunya bisa benar. Mau ulah sehingga di binian kan bener lagi bila laki biar tulang kemana-mana ditakuninya terus. Wasnya pian kayak nontonan aja. Nah kayaknya di TV itu nah gurunya ada. Nah, curiga ya kalau karena ada titiruannya tuh nah. Apalagi tulisannya di TV itu ini diambil daripada kejadian nyata aja. Makinnya lagi percaya benar. Padanya imbahnya tuh tertawaan lagi sudah. Nangis tuh kan bawa bawang sebuting nah supaya ya istilahnya tuh. Tapi berhasilnya mengandaki kedukaan lawan hati. Dan memberi bekas ia di dalam hati akan bekas yang garib, yang jarang, yang ajib-ajib. Maka terkadang mempusakai di dalamnya itu akan duka cita. Ya jelas tadi itu. Dan gara-gara bernyanyi, dengar nyanyian, masuk ke hati, sedih, menangis sekalinya. Dan terkadang mempusakai, mewarisi maksudnya lah,
kesukaan di dalam hati. Ada kita senang lagunya pas lawan kehendak kita apa. Pas panan aja tuh sesuai tuh lawan seorang tuh ya. Nah, bahagia ya kalau padahal berduit kada. Cuma dengar lagu aja nah senang aja. Nah. Dan terkadang mempusakai dalam hati akan menangis ya tadi. Dan terkadang tertawa. Nah, yang berhasil tadi tuh nyanyian tadi itu. Dan terkadang mewajibkan bergerak pada segala anggota yang garib lagi ajib seperti ia menari dan bertepuk dan sebagainya. Kalau sudah keasikan, ya lah, nah, nyanyian pada taat. Samalnya orang berzikir tuh kayak itu nang buannya berzikir nang ada kelebihan mana aja. Nah, tahu lagi sudah. Allah, Allah. Jadi kita maka dapat puji terhadap diri si Dinjar. Inya asik sudah. Masuk ke hatinya tuh nah lagunya tuh asik benar. Orang benasit nang lagu apa Sair Si Saman misalnya atau nang kayak dia tuh orang bila haulan di Kampung Melayu tuh benasit biasanya itu nah orang nalon awaknya kita makam dia apa tuh gitu dia ada deh. Nah kita kada mahayati bana no sudah orang nang biasa kada kawakan dia tuh bang begarak tuh bang sama elon artis tuh lebih nyanyi no lawan nang burit-buritnya tak keluar beratan asik tuh bang ya lah tepaluh titikan apakah itu anu artinya sir bahasa Arabnya sir itu Allah mendak rahasia sehingga kawam apa menggerakkan awaknya tadi itu nah, kemudian dan hasil sekalian yang demikian itu daripada mendengar lagu suara yang baik namun kada baik sepahun bejugit-jugitnya lah sama ada mempahamkan maknanya atau tiada. Nah, punya paham makinnya, punya kada ada. Jangan kada kayak bahasa Inggris tuh ya Allah. Seorang ada paham kada, cuma ketujuh sekalinya. Bahasa Korea kalinya. Kenapa nang dilihat orangnya bunga sakanya nang nyanyi. Misalnya tak. Jadi ada nang kayak itu. Tiada karena sama itu memberi bakas pula pada kanak-kanak dan pada binatang khususnya unta. Nah, jadi kekanakan binatang kan bisa juga bergerak kepalanya unta nih karena pada tiap-tiap apa teh penat kah tiap penat karena pada tiap-tiap penat ia daripada berjalan menanggung sesuatu maka dinyanyikan oleh orang yang mengembala ia akan dia maka kembali kuat dan bertambah segera berjalannya tuh unta tuh unta tuh bila dinyanyi iya tay makanya sampai ini bila ada untaan bawaan di Makkah tuh ya taibah tuh lagunya ya taibah aja jadi kayak itu aja mau berdiam aja unta nih karas bawaannya bisa digugurakannya kita di mana di Arafah tuh kalau nang ayo haji naik ya itu aja bernyanyi kita jangan berdiam bakasidah salawat napa pun kita berdiam tuh berpingkut pisit buritnya nih kursinya tuh kayak aja untanya yuk gugur pian aja goyangnya kita ujar nang bisa naik ada nanti timbainya kita ini jangan berdiam orang menyanyi aja gitu nah tapi kalau kita nang sambil nang bakasidah ya nang tala al badrukanya salawat ya kayak itu unta tuh salawat nah aja nyamannya membawa jalan yang ada kayak itu jalan nah jadi itu binatang tuh ya Allah nih dan adanya semangat kuda tuh piana digantungin apa tuh runcing lah teng nama lagi diandaki supaya nang asiknya gantungnya sapi gitu apa supaya nang berbunyian tuh nah semangatnya berjalan sunyi benar jalan guringan lagi seberataan bangun aja liur berataan ya Allah jadi aja supir aja pada rame buah-buahannya semalam tuh ya sunyi kayak buahan piannya rame jarna ada juga nah terus itu artinya normal aja itu tuh mulai dibahari nah kayak itu sudah dan demikian lagi kanak-kanak itu apabila ia menangis nah ini buktinya aja sih kekanakan ketujuh juga bila kekanakan tuh menangis maka dinyanyikan oleh ibunya maka jadi diam ia nah mun bini pun menangis nah apa obatnya nah nak kili 5 lambar si garamnya dan jadi tidur ia ya kah nah ini jadi lagu tuh artinya ada sirnya suara yang baik tuh ada rahasia Allah
Sehingga bingung orang kau menang mana. Bedanya nyanyikan digoyang-goyang. Uring sekalinya. Nah, kemudian dan tiada ada yang demikian itu melainkan bekas daripada mendengar sama yang didapatnya kesukaan di dalam hatinya itu. Nah, jadi kan hanya ketujuhnya, ayo guring, guring lah dia nyakan ayo guringnya. Menyangka ketujuh, mungkin nyai menangisnya. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, wa kana tairu yaqifu ala ra'si Dauda alaihi salam li istima'i sauti. Nah, ini jadi Imam Ghazali. Adalah burung berhenti di atas kepala Nabi Daud karena mendengar akan suaranya. Burung singgahnya mendengarkan Nabi Daud mengaji. Kita mengaji bukahan hayam. Oh, jantung nyaring oh, ya apa suara kada tapi bagus juga mengaji. Mati mic kan aja. Ada orang mengaji kalau bulan Ramadan nih. Sarik orang mendengar apa? Suaranya kada baik juga. Silahnya tuh apa juga guru orang dia mendengarkan suara baik kalau aja. Iya kita baik aja bang cuma suara situ tuh kada baik. Jadi orang kan coba mengaji yang bagus-bagus. Orang kan tuh juga mendengarkan modalnya tuh nah itu. Nah, ada sebagian tuh. Kalau Nabi Daud apa ya burung aja singgah mendengarkan. Dikit lagi. Dan kata Abu Sulaiman rahimahullahu ta'ala as-sama'u la yuhassilu bil qalbi ma laisa fihi walakin yuharriku ma huwa fihi. Sama itu tiada menghasilkan di dalam hati akan barang yang tiada di dalamnya itu. Tetapi menggerakkan ia barang yang ada di dalam hati. Jadi Jasiden mendengar nih lah. Itu Jasin sebenarnya kada ada apa-apa bang. Kada ada yang dibuat ke dalam hati itu kada ada. Kada ada apa-apa. Cuma Jasin apa? Menggerakkan ia barang yang di dalamnya. Jadi ketika kita mendengar, lalu nang di dalam hati ini bergerak kayak itu nah. Sehingga napa padahal kada kalau misalnya napa nang dibuat tijar di dalam hatinya. Kalau ada nang apakah kada ada nang dibuati. Cuma karena nyebarkan mendengar tadi itu, lalu kepalanya bergoyang-goyang. Jadinya kepalanya bergoyang tuh hatinya ini di dalamnya nih bergerak. Nah itu maksudnya. Jadi kalau nang suara-suaranya istilahnya itu isinya ada di napa-napa. Kalau dicari bang mikroskop napa yuk makasih itu bejugit. Bang mendengar lagu. Ada mengandung apa di situ tuh. Kan ada aja cuma di hatinya itu masuk. Ya tadi nampaknya di dalam sehingga apa ya menggerakkan awak tadi itu. Yakni menggerakkan ia barang yang disukainya di dalam hatinya. Maka jikalau ia suka akan dunia, maka menggerakkan ia akan dunia. Dan jika ia suka akan akhirat, maka menggerakkan ia akan kesukaan akhirat. Dan jika suka ia akan Allah, maka menggerakkan ia akan suka akan Allah Ta'ala. Jadi tergantung nang hatinya juga itu nampaknya ketujuh apa? Pun hatinya ketujuh nang diskotik, dengar pengajian, ada ketujuh aku aja. Iyalah. Tapi bila dibawai, ayo, nah ya betulakannya, umpat ya, yang bayariakan dengan aja nah. Misalnya hatinya katujuan jadi hatinya itu apa di dalam katujuan apa? Bawa ija pian orang-orang nang kada suah ke masjid misalnya. Apa di situ pegarang ya acaranya dalam situ mah pegarang di dalam masjid gitu. Assalamualaikum jabuan jamaah ya Allah. Bapak kalau nggak ada kesibukan nanti salat sama-sama. Acara apa di situ jar? Acara apa di masjid? Acara pengajian. Mau dikira aku tadi ada nang si Julia Pires sekarang datang ya. Wah, mudah nang kayak itu jadinya dasar hubungan dasar apa? Kesukaannya tuh itu. Kesukaannya tuh lain nang pengajian, lain apa nang baik-baik kayak itu nah. Jadi tergantung nang hati kita juga apa isinya kayak itu nah. Ya, jadi suara tuh menguati aja lagi. Kemudian yang terakhir dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala wa yukrahu aswatunna niyahati li annaha tuharriku ma huwa mazmumun wa huwa ta'assufun anil faiti. Makruh mendengar akan suara orang yang niyahah. Niyahah itu menjerit. Orang yang meratap dengan berlagu membawa kepada rindu dan duka cita karena bahwasanya ia menggerakkan suatu yang dicela oleh syara
yaitu mendendam atas yang luput daripada suatu dunia yang disukainya. Kita orang Banjar nih niyah ini alhamdulillah kadadadan ini hukumnya haram niyah tuh meratap. Aduh, ya apa mungkin kada lagi ya. Nah, hidupnya kalau di Mesir tuh ya Ustaz Nuruddin ada kalau anunya kelompoknya kayak kita grupnya ada misalnya ada kematian diundang buahnya tuh kena bayar kita jadinya baju hirang-hirang jadi hanya datang tuh udah mulai menangisan kuriakan menangisan kayak apa pian ma pian kada apa lalaki pian meninggal lah siapa manggedo pian siapa kayak apa anak pian jadi kita tuh makin bersedih sehingga anu muha sehingga pangarannya merapit kantung sehingga nang berabah di jalan mendengar suara itu hukumnya makruh kita dan nang menggawe itu haram hukumnya nang kada hakonan di badan kuburan laki ya Allah ada tuh bang saja ada nang manunya kayak apa kena pian kena mun sudah kada dabahnya kayak apa anak pian kayak apa kena aja orang di anu mun kita nang orang kita nih kan insyaallah ada aja hija sabar kena ada aja banyak aja nama antri pian ada aja ya nah asal pian nang anu aja juga nah buka hati nah ya aja nah sampai sedih 2 hari menjadi baru amsidin ya lah asal aja lagi ada laki makarudung mbah lagi kadeda belepas badatan mbah nang mendengar nang menghibur nih bang ada nah anak pian banyak aja tenang aja piannya oh begincu ya keluar lagi sudah nah, itu udah boleh jadi 4 bulan dulu anu ehdat dulu orang kematian lagi itu 4 bulan dulu kada boleh kalau kada boleh bayi hias dulu kemudian sambungannya kita ulang sedikitnya insya Allah nang perkataan Imam Ghazali tadi cukup dulu sebab bila kita lebih pada nang batasnya pengajian ini kena syaitan umpatan nih bila syaitan umpatan itu macam-macam lagi sudah ada rame cukup nang ini kisah ikhlasnya kita ya Allah saya ikhlasnya jadi nang mendengar ikhlas nang membaca ikhlas ya Allah membaca ampihan aja Wallah, semua banyak aja lagi waktu lain insyaallah. Ini aja yang dapat kita sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat ilmu di barakat Allah Ta'ala, panjang umur, sehat walafiat, rezeki dimudahkan Allah Ta'ala, selamat dunia, selamat akhirat baratan. Amin ya rabbal alamin. Amin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa alihi walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna